Pinapalabas. Nakuna ni Manayon anasken nga agsanay latta dalinaya itipan nakiranget. Nga uray pa'y adda daytoy ije kabisera. Tadida mo, nuan niya ti addang ni kuligo. Nang runa pa'y takadwada ni Gab. Ngem nakunamet ni Linaya ang nakasagana iti anyaman ang mapasamak. Ket salakniban na, ti kaanakan na. Iti panagispya naman ije saguday. Nakita na nga agsansanay, dagiti man nakigubat ti saguday. Iso a pinagsanay namet, dagiti man nakigubat ti sinamar. Kabayatan na, napanmanan ni Gunday ije saguday, tapno agpaliiw. Iti paglemlemangan na, nangeg na titimek ni kuliko, ken dagiti kakadwana, ket adda sapsapulen dagitoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Laskan nga galipta kaka. Ang mga nasyak ti sapsapulan da. Hindi ganito ang makita yung dayja tao. Idatag yung adagos kanya. Saan dak ang makita dito naglamangak no bilang laot? Ito yung nakakita, kumpuanak. Ito yung nagtulog ng ulo. Ha, naakliw. Atwa, Diyak agkut-kuti dito naglamangak. dalawan tak nagsapul dito oy. Kumlebak latta dito naglamangak. Ambot dito oy. Diya, kanda. Ang tayo dyan. Asan nyo? Agyaman akan. Imadayudan. Sa anak laki diyan nagpindot. Ispya dyan nakita. Sigurado ka kadi tinakita. Tinaktak mo lang ti panagsanay tayo. Nakita ko naklangarodan, Pangulo. Nukas tangarod, agsawar kayo. Wan, Pangulo. Ang mga no ispya dayjay at taga sinamar. Sige, Pangulo. Agsawar kami. Ala, agwaras kayo. Nasken ang maidatag yu kanyak jay tao ang nakitam apag duado ang titigtignay na. Wan, Pangulo. Da kayo at tagawanawan. Agalibtak kayo. Nasken niya agridam kayo. Agsinyal kayo adagos. Itikan ito nga dapagad. Sige. Ket agan annad kayo kanayon. Awan parikaw, dito asidag ti karayan, Pangulo. Gaputa imado dagiti agbambantay ditoy. Kan dito yung agsansanay dagiti agbambantay. Nasayat no kasta, tatakulidaw. Adumot ti igam tayo, Pangulo. Kan pasig analagda. Gaputa tunggal igam. Nalagda ti pang nakaaramid na. Agyaman no kasta, tatakulidaw. Ay, nabayag at tiyempo anaulimot ti sinamar, Pangulo. Ngam apay itan. Tag sublimanen iti sigod. Nga addamanen sagsaganaan tayo apagad. Uwan niya rod tata. Kahit kasanon dagiti dua. Dalinaya ken Gab. Si babantay akanayon ni Linaya kinikam. Makapananag, Pangulo. Ang mga nuiso dakit di ti malagit ni Kulig-o apag-aramidan iti dakais. Saan niya itulok ni Linaya akas ti mapasamag tata? Sa bagay, nasiglat ni Linaya. Amuna ti makirangay. Iso ang masalakniban na, ti kaanakan na. Anya ti pampanunutam dito'y paraangan, Tamar. Nakaindayon ka nga agpaiso. Ngam agpampanunot ka mat, apaw. Ni Auntie Malta, apong? Kaano nga tanga umay? Ha? Pailiw ka kankwana, apaw. Wan, apong. Umay to dayjay, apaw. Ngamin, sigurado akailiw na kamot. Kailiw nakngatan ni Auntie Malta? Un apok. Day talaeng, tadala siguro nasken nga aramiden na. Iso adi pa'y lama ka umay ita. Umay kuman, apong. Wen, apok. Umay tumot laeng. Gaputa sigurado akailiw na ka. Anya, nasarakan nyo jay tawa, sapsapulan nyo. Saan nga rod, Pangulo? Nakita mo ka din agpaiso? Wen no?
Kun kunam lang nga da nakitam apagdua-duan titignay na. Nakita mo't Pangulo. Nakamangisit. Agraman kalugong na kat nangisit. Anya? Nakamangisit. Diyan nakarangat ko atao. Nakamangisit man. No kasta. Amangan ni Isu dyan nakita Pangulo. Anya? Pangulo! Di balay mo! Mapupuran! Anya? Anya ka no? Teka no, balay mo Pangulo! Mapupuuran! Ay! Pangulo! Ninamot niya pwede balay mo! No asino ka man namang karkarit kanyak! Agpakita ka! Pangulo! Mabagpagtik ka din! Wen Pangulo! Pangulo! Sumaytun ka! Pagkata madadahil ti ulok iti makitkita ka. Pangulo! Sana balik! Ington bigat! Mga rabit kami manan iti balay mo! Ang mapuuran tumalan! Aniya? Pangulo! Mabagbagtit kami! Saan? Maragsa ka na. Gapot na makitkita, ti panang gudas ko iti dayta at tao. Oh, anya Gab. Naawatam ka ditin surok kan ka apa nagigam iti armas? Wanante! Masayaat. O sige, tuladan na ka. Yeah! Ah! Yeah! Ah! Yeah! Ah! Yeah! Nalaing! Kasta, Gab. Tuladan na ka. Yeah! Yeah! Gab, linaya. Ah, Siyampak. Ada ka mat? Wan, imayak ta imbaunak ni Pangulo amang kita kada kayo. Ha? Kat nasayaat mo't, tay surusurum gayam ni Gab, nga gigam iti armas. Wan, Siyampak. Iti kasta. Madepensaan na ti bagina. Iti kanitong agpagad. Sige, tulungan ka amang isuro kini Gab. Ala, uminom tayo pa iti tsaa. Kabayatan di pa nagina na tayo. Agyamanak, linaya. Inton bigat! Aginsayo tayo manan! Ituloy yun to kini Antim Alinaya ti agsanay. Inaldaw akasta ti aramiden yo. Wanangkal! Kayat ko! Talaga kasta ti aramidan mi, Siyampak. Insingasing ko dayta kini Pangulo manayon. Isong imbaunak, tapno ibagak dayta. Wan, kasta ti aramidak iti inaldaw, Siyampak. Nasayaat no kasta. Tauray ubing pay ni Gab. Nasken met ang makasursuro iti pan nakirangat. Anay ko. Tisugat ko. Nagutot. Di ka nga minagpwersa, Pangulo! Rumbang nga nakatugaw kalain! Akliw. Kaya't ko ang makita day dyan ang puor iti balay ko. Awanan, Pangulo! Talaga nakapanaw siguron. Ta sinawar mi dagiti mabali na paglemengan na. Awan tinakita mi. Malagip ko tinakalanad iti dakkel a papel, anay paskil. Agikatak kano iti kinapangulo. Pangulo! Isulakit di day tinang puor manen iti balay ko. Namin anon a pinuuran na ti balay ko. Wan nga rod, Pangulo! Sana mabalin ti kastoy. Namin liman na pinuuran na tibalay mo, Pangulo! Iti kanito ang makimag tayo day a tao. Maminlimamet nga rod a puurak iti tenga ti plaza. Ala, mangan kan, apo. Takalpasan amangan ka. Agbasa kan tumanen iti librom, wan. Iti kasta. Ad-adda alumaing ka nga agbasa. Kat maragsakan to ni Antim Amaltakan ka. Kuma, adda ni Auntie Malta, apong. Unay kan aya. Umay tumot laeng dayjay. Ha? Kabalyo dayjay ah. Inakman kitaan. Ayan ti kabalyo. Ha? Auntie Malta! Tama! Mabit
nagpintas day ta kabalyom, anti. Anya tinagan na. Malta! Malta tinagan ti kabalyo. Malta? Kanagnagan mo, anti Malta. Ato manen, ti inapit ko, manayon, kaanakan. Ing kahito ibunag kan ni Sampak. Taipan yun to iti kabisera. Ila ko yo. Kati mapaglakwan yaw. Itadyo kan nilinaya. Para iti apok. Huwag nangkan. Naisakok amin na in kaanakan. Dahil talamang bagkatan ti aramidin yaw. Huwag nangkan. Agpatulong agto kinisyampak. Ay na, kaanakan. At naman ng igatang nilinaya iti papel ni Gab. Huwag nangkan. Katagyamanak. Kaputad at daagim magat kang agmula. Una, kaanakan. Nagagitak para iti apog. Imbagla maitulong ko kan ni Gab. Naimbagla nga igatang nilinaya iti lapis kan papel ni Gab. Sige angkan. Syaklatan ti mangibunag. Talula ang asako day jay kaanakan. Kabailak day ta, angkel. Balangaraw, ingkabunaganay. Nagturad kan anagaramid iti kastakin ni Kuligaw. Malta! Pagyamanan na laangan tadyak ginudas ti biyag na. Malta! Kat nalabit. Agpampanunutan day jay. Kasanoon no ni manayon ti atapon na iti inaramid mo. Ada posibilidad na kasta. Ngam nakasaganan ni Manayon. Malta! Kat iti kanito. Asaan pa'y laang anagikat iti kinapangulo na. Iti lasod ti do alawas. Dakdakas pa'y ti aramidak. Anya! Among, anti Malta? Maililiwakon kan ka. Kasta akmat tamar. Kailiw ka una yan. Apay nga rod nga itakalaang nga umay. Di ka agdanag. Takanayon manen ti kaadak ditoy. Sa dino nga min tinapnapanam. Adak ija pagnanaudan mi kadaapong mo asingban. Ado ti araramidak ijay. Ay, Kat, kumusta ti skwelam? mayat, anti. Ngam ti drawing ko. Good laang. Idinto tanigab. Kat very good. Anya? Ala, isuro ka nga drawing. Tapno very good ti drawing mo. Agpaiso, anti? Wan, sige. Inka mangala iti aramatan tangag drawing. Ta isuro ka. Wen, anti? Agbalin to a very good ti drawing ko. Nakaturugan ni Tamar, Malta. Wan ina, ti kayat na. Apapro saklata ti bukot na. Agingga iti makaturog. Iso akas ta ti inaramid ko. Aglampay kan ka. Wan nga rod ina. Malta, ulitak manen tinakunak idikan ka, balasang ko. Pangaasim tasardengamon ni Kuligaw, taamangan dodaytan ti ipatay mo. Numatay ka, kasanaw ni Tamar. Awan to ti mangisurukan kwa na iti leksyon na. Saan nanto amarik na ti pamatag ti maysa nga ina? Ina, Malta, dakas ni Kuligaw. Kat dakas tumatlaang ti pagbanagan na. Gaputa madusan to. Babaen matlaang iti bukod na nga aramid. Agbalatak to amin kan kwa na ti kinadakas na. Pangaasi, Malta. Denggam ti balakad ko kan ka. Ni kumatamar ti panunutam. Kasapulan na ka iti panagdakkel na. ina. Dapat patag ka di ti panagibalas mo. Aposiblin to adakas ti mapagteng mo. Ala, aginanatan akliw. Pangulo,
Saan nga ta mapuuran ti kalapaw ko? Tasika ti kadwa ka maturog dito eh. Anya? Amangan mo't ngamin, no sika ti kayat di tawa puuran Pangulo. Ipagarup na no adda kay ti balay mo, iso a pinuuran na. Iso a sige Pangulo, si kalatan ti maturog dito kalapaw ko. Ket, pagturugam ko ma. Ijay kalapaw ni Bangon aman nakigubat Pangulo. Panawan nak ditoy. Una Pangulo, tano mapuuran ti kalapaw ko, si kalaang ti matay. Sige Pangulo, inak ijay kalapaw ni Bangon. Panawan ka dito kalapaw ko. Maturog ka na imbag Anya? Sapay la kuma, tamakaring ka si kakaradkat into nagsapa Pangulo. Sapay la kuma, ta saan na mapuuran daytoy kalapaw ko. Awan nga ta ti dakes ang mapasamag ken ni kulig-o iti dayta arabii. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng!